Gadewch yn ei fuddio. O holl lluog ddiw a'n tad nefol, yr ydym yn dod y pnawn yma o dy flaen yn enw Iesu Grist ac yn gofyn am bendithion yn ei enw ef. Bydda gyda ni, bydda'n agos i ni o ddiw. Ni'n gofyn am dy gymorth, gofyn hefyd am nerth a gras a phopeth o arglwydd sydd yn dda o dy ddwylo. Clyw naw ein gweddiau mwyn dy goniant. Amen. Jyst di mynd â croeso chi gyd y prynawn yma. Ac yr unig goeddiadau yw cyfarfod wythnos nesaf. Cyfarfod prynawn fel arfer a Alun Higham yn pregethu fel yr arfer. Dwi'n credu bod lluniaeth ar ôl, siŵr fod yn y neuadd, ond ddim yn siŵr yn gwbl, ond fi'n siŵr fydd yna lluniaeth ar ôl y gwasanaeth yn y neuadd drws nesaf. Nawr, wrth i ni gymeryd y casgliad, ganwn ni ar ein heistedd, emyn rhif 92, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Emyn rhif 92. Wel, gadewch ni droi at air Duw. Ac 4 adnod sydd gennyf fel darlluniad. Felly, dwi'n am i chi i droi o un i'r llall, os yw hynny'n bosib. Yr adnod cyntaf yn Genesis 3 ac adnod 24. Cliw air Duw. Felly fe, arodd allan y dyn ac osododd o'r tŷ dwyrain i ardd Eden
y Cerwbiaid, a chleddyf, tanllyd, ysgwydedig i gadw ffordd pren y bywyd. A wedyn trown at Efengil Ioan ac adnod 10 ar 9fed adnod. Mae fi yw'r drws. Os a neb i mewn trwy fi, e fydd gadwedig, ac e a i mewn ac allan, ac a gaiff borfa. Ac yn drydydd, fe drown ni at llyfr datguddiad, a pennod 3, ar 20fed adnod. Wele, yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os cliw nef y llais i, ac agorwyd y drws, mi a ddeaf i mewn at o ef, ac at o peraf gydag ef, ac yntau gyda emynau. Ac yn bedwerydd ac yn olaf, ail epistol Pedr, ar pennod cynta, ar 20fed adnod. Canis felly yn helaeth, y trefnir i chwi fynediad, i mewn i dragwyddol, deyrnas ein harglwydd, a'n achubwr, Iesu Grist. Amen. Bydythi'r arglwydd darlleniad ei air sanctaidd, fe drown ni nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch ni weddio. O holl y lliog ac arglwydd, unwaith eto, dyn ni'n dod ac yn grymu gyda ac o Dduw yn dod mewn cyflwr o ediferwch, yn cyffesu'n pechod ni, ond ar yr un pryd yn cyffesu gwaed Iesu Grist. Bod y gwaed wedi'n golchi ni a'n achub ni, ac y cyfan o Dduw mwyn y goniant. Yn wir o arglwydd, pwy ydyn ni? Yn aml, dyn ni'n meddwl yn uchel o'n hunain. Yn aml, dyn ni yn amddiffyn ein henw ni o mewn gwirionedd. Pechadur yw fy enw. Ac o Dduw, dyn ni'n dod yn y gwaed ac yn gras Iesu Grist a gras Duw. Dyn ni'n dibynnu'n hollol yn y tu o arglwydd yn bob peth. Mor drist yw yn cyflwr ni, mor pell ydyn ni o arglwydd yn y meddyliau o bethau da a ffyrdd yr arglwydd yn ein cyflwr naturiol. O mewn gras, dyn ni'n diolch o arglwydd i'r dydd hynny, i ti'n ffeindio ni, darganfod ni, ac gosod o law yn ni, ac pwyso yn ni hefyd, ac dangos ein pechodau ni, ac arwain ni at y groes, a fan yna i ni gredu, ac i ddod i'r bywyd. Diolch o arglwydd am y gras arbennig hynny. Heb hynny o Dduw, byddwn ni dal yn y byd. Heb hynny, byddwn ni ar gyfeilion, heb obaith, heb Duw yn y byd. Ond mae'r clod i gyd i ti o arglwydd. Ti yw Duw yr Efengil, ti yw Duw y gras. A hefyd o Dduw, dyn ni'n profi gras ar ben gras, gras yn ychwanegu ar ras. Dyn ni'n gwybod o arglwydd wyt ti wedi'n hachub ni, yn cadw ni, wyt ti'n gofalu dros ni, o mor arbennig yw cyflwr yma o iachadwriaeth. Wyt ti'n gwneud popeth sydd hangen ar ein heneidiau ni ac yn ein cyrff ni yn y pen draw, yn achub ni allan o'r byd, gosod ni yn y gogoniant. A hyd yn oed yma o Dduw, wyt ti'n ateb ein gwyddiau ni, rhoi cymorth i ni yn ein trybini, wyt ti'n helpu ni o Dduw mewn y dyffrynnoedd tywyll hynny, wyt ti'n agos i ni, wyt ti'n clywed ein galwed ni, wyt ti'n agosau. O, mae llawer gyda ni fod yn ddiolchgar amdano. Ac bod ni yn dioddef mewn sawl ffordd ac yn gallu fod yn ofnus, wyt ti yn dod mewn tangnefedd, wyt ti'n dod mewn ateb gweddi, wyt ti'n dod hefyd i achub ni allan o'n sefyllfaoedd.
Ac o Dduw, dyn ni'n diolch am hynny, meddwl nôl ar fywyd. Dyn ni'n diolch fod ti yn fugail droson ni. Yn gofyn nawr o Dduw i ti barhau yn ni, ti ddangos trigaredd i ni. Dyn ni'n gwybod o Dduw, hyd yn oed fel y saint, bod ni ddim yn heiddi, bod dim byd yno ni sydd yn heiddi y fath gariad. Ond wyt ti yn caru, ac am hynny, dyn ni'n diolch. Ac o Dduw, dyn ni'n pwyso arno ti, o arglwydd, fel pobl sydd a dim nerth yn ei hunan ni, pobl sydd yn ddibynnol yn llwyr arno ti. A dyna yw cyflwr ni y prynawn yma. Nid yn unig fel unigolion, ond hefyd yn waith ar y fengel. Dyn ni'n pwyso arno ti. Pwyso arno ti i gynnal ni, ond hefyd o Dduw, i nerthu ni, ac i chosi ni i fod llawn y ddel, a tân, a bywyd, a nid yn y cnawd, ond yn yr ysbryd. Ni'n gofyn felly am yr ysbryd glân i ddod yn llenwi ni, yn galluogi ni, ac i helpu ni yn y gwaith. Pa obeth sydd gyda ni o Dduw i wneud gwaith ysbrydol nefolaidd ar wahanol i ti. Ti yw yr un o arglwydd nath yn hachub ni yn y lle cyntaf. Ti yw yr un sydd yn cynnal ni ac yn cadw ni. Felly o Dduw, mwyn dy enw dy hunan ac mwyn dy goniant, dyn ni'n gofyn i ti i gymorth ni, ac yn wrthwyo ni, ac yn helpu ni hyd yn oed y prynawn yma. Yn gofyn y pawb sydd yma, y prynawn yma, ac wedi cyfarfod â ni mewn un modd neu llall. Yn gofyn i ti o Dduw i roed y law yna ni. Llaw sydd yn nerthol ond hefyd, llaw sydd yn dyner hefyd. Yn gofyn o arglwydd, a byddwn ni'n agos ato ti. A bydde ti'n agos ato ni. Ac o Dduw felly, dyn ni'n dod a cyflwyno cyfan gydyfron yn gofyn nawr i ti wrando ni o'r nefoedd ac ateb ni yn Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni gan i emyn 588. Anweledig rwy'n dy garu, rhyfedd ydyw nerth dy ras. Tynnu fenaid i mor hyfryd, o'i bleserau pennau maes. Emyn rhif 588. Gadewch i ni sefyll i gan i.
Wel, gadewch ni droi at rhai adnodau. Y rhai wnaethon ni ddarllen, y 4 adnod, ac adnodau i wneud â Pyrth a Drysiau. A mae yna gyswllt rhwng y 4, Pyrth neu Drysiau dwi wedi dewis. Gadewch i fi unwaith eto sôn amdano nhw a troi atyn nhw. Y cyntaf yn sôn am ddrws ar gau yn Genesis pennod 3:24. Felly y fe arodd allan y dyn ac osododd o'r tŷdwyren i ardd Eden y cerybiaid a chleddyf tanllyd ysgwydedig i gadw ffordd pren y bywyd. Dyna drws ar gau. Wedyn drws agored, drws wedi agor, yn Ioan pennod 10 adnod 9. Mae fi yw'r drws. Os a neb i mewn trwy fi, e fe a fydd cadwedig, ac e fe a i mewn ac allan, ac a gaeth borfa. A wedyn, yn llyfr datgyddiad, mae yna sôn am ddrws bendithion, adnod 20, yr ugeinfed. Wele yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os lliw neb y llais i ac agored y drws, mi a ddeiaf i mewn at o ef, ac a swperaf gyda'r ef, ac ynta gyda minnau. Ac yn olaf, drws y gogoniant, ail 4, pennod 1, a'r ugeinfed adnod. Canis felly yn helaeth, y trefnir i chwi fynediad, i mewn i dragwyddo, deyrnas, ein harglwydd a'n hachubwr, Iesu Grist. Felly, o'n blaen i'r prynawn yma, mae yna siwrne, allwch chi ddweud, o ddrws i ddrws, mynd o ddrws i ddrws. Rhai drysau yn bwysig iawn, ond i gyd gyda'i lle pwysig hefyd. Ond wrth gwrs, y cyntaf yw yr anhawster. Ac os drawn ni nôl at Genesis 3 ac adnod 24, y drws cyntaf yma yn ngwawr hanes dyn. Y drws rhwng Duw a dyn yn yr ardd. Mae sôn fan hyn yn yr adnod bod y ffordd yma, nid drws mewn gwirionedd, ond bod y ffordd yma wedi warchod gan y cerybiaid. Ac felly mae drws ar gau. Mae drws yma, fel ni'n gweld yn pennod 3 o Genesis, y drws rhwng Duw a dyn ar gau. Ond, wrth gwrs, roedd y drws ar agor. A mewn gwirionedd, doedd dim drws. Roedd yna gymdeithas ac agosrwydd, rhydd rhwng Duw a dyn. Mae yna sôn yn y gair. A gwelwn dyn a Duw yn rhodio gyda awel y dydd. A sôn yna am gymdeithas a cyfellgarwch ac agosrwydd. A Duw a dyn yn gyfeillion ac yn ffrindiau. Mae'n lun arbennig iawn. Felly, yn y llun cyntaf, doedd dim drws. Ond, wrth gwrs, fe ddigwyddodd rhywbeth. A felly, allwn ni siarad yn hermau drws. Bod y ffordd wedi cael. Wel, beth ddigwyddodd felly i gau y ffordd yma? I ddod a dyn allan o'r gymdeithas ac i ymellhau o Dduw. Beth ddigwyddodd? Wel, dyn ni'n gwybod y cwymp. Y cwymp a pechod. Y pechod yn beth hyll iawn. Mae Duw yn hyfryd. A daeth pechod i galon dyn. Y peth gweitha oll. Pechod yn ôl y diafol. Daeth pechod i galon dyn. A felly, fe ddaeth yna rhwyg rhwng Duw a dyn. Duw a dyn mor agos. A wedyn rhwyg ac ymbellhau. A gwir ymbellhau. Ac wrth i ni feddwl nawr am y drws yma, neu'r ffordd yma, allwn ni sôn bod yna glo ar y drws yma. Clo y cerybiaid, ond clo cryf iawn. Yn wir, clo Duw. Meddylwch am hynny, bod clo Duw ar y drws.
Does dim mynediad nawr I ddyn I ddod ato Duw. Clos sanctaidd hefyd. Dim modd I ddwylo pechadurus I agor y drws yma. Clos sanctaidd a clo Duw. A felly, wrth gwrs, mae dyn yn embellau o Dduw. A mae Duw yn gwrthod dyn I ddod yn agos. Ac nid jes bod ni yn cael ein gwahanu o Dduw, a bod Duw ar y ochr arall y drws, a ni ochr yma fel petai, ond mae yna wahaniaeth mawr rhwng y ddau gyflwr. Mae yna yn wir gwaharddiad o fendith, ond mwy na hynny, dyn ni ar dir y farn. Dyn ni nawr tu allan I fendith a gras a cariad Duw, a dyn ni mewn gwirionedd a dir y pechod, a dir y farn. A felly, mae'r drws yma yn drws holl bwysig I bechaduriaid, bod Duw yn cael ei wahanu o ni, bod clo, nertho, mawr, pwerus, yn cadw y drws ar gau, a does dim modd I bechaduriaid I ddod yn agos ato Duw. A felly, yw dechrau y hanes gyda ni y prynawn yma. Hanes o ddrws ar gau. Mae'n bwysig ni sylweddoli bod y drws ar gau. Hwn yw, mewn ffordd, paratoad am beth sydd I ddod ar efengyl a'r newyddion da. Mae'n dechrau gyda reality, y byd yma, a reality ein calonau pechadurus ni. Dyn ni'n bechadurus. Mae Duw yn sanctaidd. Mae yna ddrws rhwng ni. Mae yna glo ar y drws, a clo Duw a clo sanctaidd. Neu, fel dyn ni'n ffeindio yn y darn yma, clo y cerybiaid. Ond aroswch munud bach yn y benod, oherwydd hyd yn oed yn y penod yma, y penod ofnadwy yma yn hanes dyn, mae yna obaith I gael. Mae yna sôn mewn ffordd, bod y bach yn cryptic allwch chi wein, mae yna sôn am ddrws agored. Ac yn adnod 15, mae sôn am y sigo, pen y gelyn. Yr un naeth gymryd o drwy ni, mae sôn am y sigo ei benydd. Am hyn yn sôn am fuddugoliaeth, am newid yn ein cyflwr ni a gobaith I ni. Ac yn wir yn y ysgrythurau, ar ôl Genesis, mae yna sawl addewid. Mae'r ysbryd yn gosod yn yr ysgrythurau. Sôn a gobaith am ddrws, sôn am ffordd I ddod nôl ato Duw, sôn am Feseia. Mae yna sawl addewid yn y gair, yn addo fydd yna ddrws. A wedyn, fyddawn ni at eiriau Iesu Grist. A mor arbennig ydyn nhw I feddwl beth oedd wedi digwydd. Yn Ioan 10, adnod 9, mae fi yw'r drws. Mae fi yw'r drws. Nawr meddylwch nawr, hanes yn Genesis. A'r ffordd wedi gau, y clo sanctaidd, pechod wedi dod rhwng Duw a dyn. Dim mynediad I ddyn I ddod ato Duw. A wedyn, mewn ffordd mwyaf arwyddocaol, mae Iesu Grist yn gweud, mae fi yw'r drws. Mae yna obaith I ddynion. Mae fi yw'r drws. Mor arbennig yw y geiriau hynny yn cyswllt ar dechreuad yn Genesis. A wedyn mae Iesu Grist yn sôn, mae fi yw'r drws, os a neb I mewn trwy fi, fe a fydd gadwedig. Nawr, wrth I ni feddwl am Iesu Grist, taw ef yw y drws. Gadewch ni feddwl am hyn mewn doi ffordd. A chi ddechrau gyda, taw Iesu Grist sydd yn agor y drws rhwng Duw a dyn. Ei feddwl yn hermau hynny. Ac mwyn agor y drws yma, wel, nes I sôn yn do am clo sanctaidd, oedd angen dwylo sanctaidd I ddatod y drws, I agor y drws. A Iesu Grist oedd y person sanctaidd hynny. A fe ddath i'r byd yma
yn berson oedd llawn sancteiddrwydd ac ufuddod ac yn bleser I Dduw y Tad, ac fe ddath mwyn delio gyda pechod. Arbennig yw hyn wrth feddwl pwy oedd a mae'n delio â pechod, a mae'n golchi dyn o'i bechod ac yn hollol lan. Ac yn y ffordd hynny, mae'n agor y drws. Pechod oedd y broblem, a mae'n delio gyda pechod, ac yn cymeryd y pechod yn ei hun, ac yn agor y drws I ni fynd ato Duw. A fe wnaeth hyn wrth gwrs I fi sôn am y hanes trwy ddod yn ddyn ac ymuno gyda ni, fel wedys I, byw bywyd pur a sanctaidd, bodloni Duw, a trwy aberth y groes. Ac fyna ar y groes mae'n marw oherwydd bechodau ei bobl, ac yn derbyn a dioddef y holl farn, a'r holl ddichter, a dig Duw, a llyd Duw, a mae'n delio gyda cyfan, ac yn bodloni Duw gymaint I agor y drws. Mae'r drws yn agor. Mae'n ddramatig iawn. Y drws oedd ar gau gyda clo sanctaidd. A mae Iesu Grist yn agor y drws I Eden eto, ond gwell na Eden, I Dduw ei hunan a'i gatre yn y nefoedd. A mae'r ffordd nawr agored yn agored ato Duw. A mae'r drws yma, allwch chi weid bod y drws yn Eden yn drws cryf, ond mae hwn yn drws cryf hefyd. Bod mab Duw wedi dod ac agor y drws yma. Mor fawr ar mor gryf oedd drws y ffordd, roedd y cerybiad yn cadw. Mae Iesu Grist yn dod yn ei gryfder ac yn agor y drws yn ei gryfder fel mab y dyn a mab Duw. A mae'r drws yn ddrws achubol. A mae'n ddrws hyfryd iawn. A ddrws pwysig iawn I bechaduriaid. Hwn yw y ffordd, gyfeillion. Hwn yw y ffordd. Meddylwch am y broblem. Duw sanctaidd, dyn pechadurus. Drws ar gau. Clo Duw, clo sanctaidd. Pwy all agor y drws hynny? Ond mab Duw ei hun. A mae'n dod. A sut mae'n agor y drws? Mae'n agor y drws trwy ei nerth fel mab Duw a mab y dyn, ac yn cymeryd ein pechod. Pechod achosodd y broblem. Pechod sydd yn cael ei gymeryd I ffwrdd ohono ni. Ond nodwch eto yn y geiriau yma, mae fi yw'r drws mae'n gweud. Nid unig nath agor y drws, ond fe hunan yw y drws. A mae hwn yn bwysig o safbwynt fel ydyn ni'n dod i'r bywyd. Achos mae'n bosib I chi feddwl bod Iesu Grist wedi agor y drws a wedi cerdded I ffwrdd. Ond fe yw y drws. Fe ei hunan yw y drws. A felly mae'n sôn am sut ydyn ni'n dod i'r bywyd. Mae rhaid ni ddod felly ato ef. Ato ef. Ie, fe sydd wedi gwneud y gwaith, mae'n wir. Mae wedi agor y ffordd trwy y gwaed ar y groes, ond fe ei hunan fel person yw y person sydd rhaid I chi gredu ynddo. Wrth chi gredu ynddo fe, ydych chi'n cael bendithion ei waithau a'i achubiaeth iachydwriaeth e. Yr unig ffordd I gael y iachydwriaeth yw I ddod i'r nabod Iesu Grist. Ac I ddod i'r drws ei hunan. Mae fi yw'r drws, mae'n gweud. Mae fi yw'r drws. Neu drof yna, le mae achubiaeth. Neu y ffordd yna. Le mae gras Duw. Na, mae fi yw y drws, mae'n dweud. A felly mae'n sôn, sut mae fod yn gadwedig. Mae rhaid I ni gredu yn Iesu Grist. Mae rhaid I ni ddod ato fe ac I fynd trwy'r drws fel bethau trwy ffydd. Mae'n sôn yn rhywbeth bersonol yn diwedd. Wrth mynd mewn I ddrws, ydych chi dod allan o un lle a ydych chi mynd mewn I le arall. Allan o'r byd, mewn I deyrnas Duw yn Iesu Grist. Chi'n credu ynddo fe. O, mae'n newid, pwysig a dramatig hefyd.
Dych chi'n gadael y byd, dych chi'n nawr gyda pobl Duw a gyda Duw ei hunain yn Iesu Grist. Yn wir, fi'n galw yno chi hyd yn oed y prynawn yma i gredu ynddo fe mwyn adnabod Duw a profi y fendith. Un drws sydd ei gael, un drws, a felly, os newch chi osgoi neu colli'ch ffordd o'r drws yma, newch chi byth adnabod Duw. Cerwch i grefyddau'r byd, cerwch i'r holl philosophau y byd i gyd. Fe ffindwch chi ddim un drws ato Duw. Mae Duw wedi agor y drws, a drws yw Iesu Grist. Nawr, gyda chi roi pictiwr o hynny i chi yn hanes perthynas i fi, Uncle Huxley, a roedd yn weinidog yn yr eglwys Methodistiaid Calfinaidd. Ond, ei fod e'n weinidog, ar y pryd hynny, dwi'n sôn amdano nawr, roedd ei heb ei achub. Ond daeth ei gredu yn newigiad 1954 yn Rhydaman. Ac mewn amser ath ei gynhadwr i Lwsiau yn India. Ond clywch nawr ei hanes yn y eiriau hun, a newn ni ymuno ar hanes ar ôl rhyw gyfarfod arbennig yn y diwygiad yn Rhydaman. Ac yn y cyfarfod yma, fe wnaeth argraff ono fe. Wy'n cofio wrth allan y hanes i gyd, oedd e'n wedi cael ei ddwysbigo gyda'r pobl ifanc yn llawn llawenydd Duw a iachadwriaeth. A fe fel gweinidog ddim wedi profi y llawenydd yma, ddim wedi profi y iachadwriaeth yma a'r rhyddid yma a goswydd yma i Dduw. Wel, dyma eiriau ei hunan. Wedi cyrraedd gartref, ar ôl y cyfarfod yma, wedi cyrraedd gartref, eithim ar unwaith, i'm drawr, a thynais allan fy bregethau a'i dodi yn y tân. Daeth mam adref a gofyn, paham wyt ti yn llosgi y pregethau hyn? Does dim efengil yn ddynt, atebais innau. Cynnyrch, dyn heb ei achub ydynt. Wedi hynny, bym ar fy ngliniau hyd doriad y wawr yn erfyn am cael gweld y drws. Pan ddaeth yr adnod fel saith i'm calon, mae fi yw y drws, yr unig drws i bywyd newydd. Gwelais hefyd, nag digon oedd gweld y drws. Rhaid oedd bynd trwyddo, a thrwyddo ar eithim ar fy ngliniau. Gan adrodd pennill, rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy, yn frawd a phriod i mi mwy. E fe yw arweinydd ef yn ben, i'm dwyn o hyd i'r nefoedd wen. A gan ychwanegu pennill y plant, dod ar fy mhen dy sanctaidd law o dyner fab y dyn. Mae'r hyfryd yw y geiriau yna. Dod ar fy mhen dy sanctaidd law o dyner fab y dyn. Dyna pryd y gwneithim ddewisiad mawr fy mywyd ac y cefais i fy ngeni o Dduw ac a derbynwyd fi yn yr anwylid. Yna diolchais iddo o welodd fy nghalon a llifodd ei lewenydd i'm hennau. Gallaf ddywedyd heddiw ar ôl 65 mlynedd fod yr afael sicraf fi. Daeth yr ysbryd lan i mewn i selio fy mhardwn ac mae ei eiddo ef fyddaf byth mwy. Fel Joshua a ddiwedd ei oes gallaf dysio na fallodd dim o'r holl bethau deiones a addawodd. Hwy a ddeithant oll i ben. E fe am cynhaliaeth trwy holl dreialon a estormydd a'r peryglon oll, a dy hilaw ei gyfiawnder. Nawr deallwch, gyda hanes Uncle Huxley, nath e ddiodd e lot. Eto mae'n diolch yr arglwydd am ei gadw ac am ei achub a ddiwedd ei fywyd. Wel, beth amdano chi? Pam na dewch chi ar ôl Uncle Huxley? Mae e wedi mynd trwy y drws eisoes ar ei luniau, sydd yn lun hyfryd o iachadwriaeth.
Llun ysbrydol, nid yn gorfforol a the trwy y drws, ond yn ysbrydol. Ar ei luniau ath trwy y drws. Yn sôn am edifeirwch a ffydd yn Iesu Grist. Beth am y emynau eto? Rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy yn frawd a phriod i mi mwy. Ef yw arweinydd, ef yn ben, i'm dwyn o hyd i'r nefoedd wen. Dod ar fy mhen, dy sanctaidd law, o dyner fab y dyn. O i'r arglwydd, i osod ei law yn chi. Dyna chi lun hyfryd yn ebyn i'r plant. O i'r arglwydd, osod ei dynerwch yn chi, ac eich hachub chi. E law a chibol. Wel, wedyn mae mwy o ddysau. A mae'n sôn am gyfres o ddysau yn y gair. Drysiau bendithion y saint. Nawr wrth gwrs, mae yna lawer o bendithion sydd yn rhan o gredu. Le mae Iesu Grist yn iachawdwr ac yn arglwydd i ni. Ac mewn ffordd, dwi ddim yn sôn am ufuddod a sancteiddhad fel drws, fydde hynny yn camarwen falle. I chi feddwl bod un drws Iesu Grist fel iachawdwr a drws arall Iesu Grist fel yn arglwydd dros eich bywyd chi. Dyn nhw ddim yn wir wrth gwrs. Wrth i chi mynd trwy'r drws, chi'n nabod fel iachawdwr a hefyd fel arglwydd. Ac yn union syth, fydd yna dyfiant ysbrydol, a fydd yna ddilyn ar y Iesu Grist yn cymryd lle yn union syth. Unwaith bod chi yn dod yn Gristion, mae e'n arglwydd ac yn iachawdwr. Ond mae yna ddrysau i gael i'r Cristion hefyd, sydd yn wahanol. A mae'r gair yn sôn am drysau o agosrwydd a profiadau Duw a o ddod i adnabod e. Mae'n bosib i chi sôn o ddrws sydd yn ddrws o fe yn dod ato ni, neu falle drws o ni yn dod ato e. Yr un drws yw e, dibynnu ar y pictiwr. Ond edrychwch nawr yn Llyfr Datguddiad, a pennod 3 a adnod 20. Fan hyn mae sôn am Iesu Grist yn dod at ein drws ni. Wele yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os cliw nef y llais i, ac agored y drws, mi a ddeaf i mewn ato ef, ac a swperaf gyda gef, ac yntau gyda minnau. Bod Iesu Grist yn sôn am swperi a cymuno gyda'r Cristion. Nid drws iachadwriaeth yw hwn, ond drws bendith a bendithion y Cristion yn Iesu Grist yw hwn. Rhywbeth ychwanegol yw hwn, bod Duw yn dod, bod Iesu Grist yn dod ac yn cymuno gyda chi ar achlasuron arbennig. A nodwch bod y adnod yn disgrifio Iesu Grist wrth y drws ac yn curo ar y drws. Mae'n lun arbennig iawn ac yn hyfryd iawn. Ac yn lun sy'n dangos gras Duw a gras Iesu Grist. Bod e'n dod at ein drws ni ac yn dymuno swperi gyda ni. Ni ddyle yn fwy ddod ato fe a curo ar ei ddrws ef. A mae hwnna'n lun iawn hefyd wrth gwrs. Ond welwn ni fan hyn, gras Duw, caredigrwydd Iesu Grist, cariad Iesu Grist yn dod at ein drws ni. Falle drws yr eglwys neu drws personol ni. A mae'n dod a mae'n curo ar y drws. Na meddylwch am hynny. Dyna chi nawr yn eich bywyd chi. A mae'n ddrws ar eich calon chi. Bod Iesu Grist yn curo ar ddrws eich calon chi. Mae'n lun arbennig iawn. Ac yn dymuno swperi gyda chi a cymuno gyda chi. Meddylwch am hynny am funud bach. A mae am i chi agor y drws iddo fe ddod mewn ato chi. Yn diwen wir, mae e mwy bodlon i ddod mewn na gyda chi i agor y drws. Mor aml, dyn ni yn gallu oedi ac
mynd ar gyfeilion, a ddim clywed hyd yn oed y curo ar y drws. Ond dyna chi ddrws arbennig i feddwl a fydde fe yn dod mewn, pwy all ddisgrifio yn addas, y bendithion, mae'n dod gyda'i gymeriad hoffus iawn, mae'n dod i mewn gyda'i gymeriad sy'n llawn sancteiddrwydd a gras a gwirionedd, mae'n dod i mewn fel y mae e, yn dod i mewn i'n cylon ni. Pwy allai ddim un am mwy na hynny, fod Iesu Grist yn dod ac yn cymuno i fewn yn y galon. Ond wrth gwrs, mae yna sôn yn y gair o dynion yn oedi fel yn hanes caniad Solomon. Fyna, dyn ni'n darganfod yn pennod 5 ac arno 6. Agorais i'm hanwylid. Wrth gwrs, oedd i'r hwyr i agor y drws. Oedd i wedi oedi. Agorais i'm hanwylid, ond fe anwylid a giliasau ac a eithau ymaith. Fe enaid a lewygodd pan lefarodd, ceisiais ac nis cefais, gelwais ef, ond nim atebodd. A hwnna'n brofiad i ni gyd yn dywe. Bod ni wedi bod yn ysgeilus yn y ffordd i ni ymateb iddo fe, bod e wedi dod yn agos ato ni, a bod ni wedi bod yn araf i ddod ac ymateb iddo fe, a wedi glwyfo fe, a bod e wedi mynd, wedi'n gadael ni mewn ffordd. Nid gadael ni'n hollol wrth gwrs, ond wedi'n gadael ni o safbwynt, y cymuno yma, swperi yma, a ni wedi colli y cyfle. Ond wedyn wrth gwrs, fel yn caniad Solomon, mae hi yn ffeindio fe to. Ni allwn ni sôn am y peth yn iaith Jacob, yn Methel. Mae'n sôn fyna yn y breuddwyd hynny, yn y weledigaeth hynny, ac y fe a ofnodd, ac y ddywedodd mor ofnadwy yw'r lle hwn, nid oes yma one ti i ddiw, a dyma borth y nefoedd. Mae'n bosib i ni, fel y saint, i ni ddod i'r lle, fel gyda Jacob, i borth y nefoedd. I borth y nefoedd. Mae sawl enghraifft o hyn yn ysgythyr sydd yn sôn am profiadau nefolaeth, profiadau agos a Duw. Ar ben y profiad o ddod i'r bywyd, profiadau o adnabod e, profiadau o agosau ato fe, a fe yn agosau ato ni. Fel i ni sôn o blaen, Paul yn sôn am ei gipio i fyny, ac iddo glywed geiriau anrheithadwy, y rhaid nid yw yn gyfreithlon i ddyn neu hadrodd yn ail Corinthiaid. Mor fawr yw y profiadau sydd yn bosib i'r Cristion, ac mor araf i ni, falle fel y saint, i sylweddoli beth sydd wedi digwydd i ni. A trwy y drws iachadwriaeth, Iesu yw y drws sy'n dod ni'r bywyd, mae'r drysau yma ar gael i ni nawr. Mae'r ffordd yn agored i ni adnabod Duw ac i brofi y nefoedd, hyd yn oed yn y byd yma. Ydy wir i brofi y nefoedd, hyd yn oed yn y byd yma. Eto, Pedr nawr yn sôn am llawenhau a llawenydd anrheithadwy a gogoneddus. Llawenydd fel llawenydd y nefoedd. Nawr wrth gwrs, dyn ni gyd yn brofiadol i fod yn ddeiarol iawn ac yn araf iawn. Dyn ni gyd yn gwybod beth yw e i gyfeddorni ac i wrthgilio. Ond mae yna brofiadau yn y ffordd arall, yn lle cilio nôl. Mae yna brofiadau o agosau a adnabod i radd, hyd yn oed yn bod ni'n profi gogoniant. Wrth gwrs bod hyn yn wir, oherwydd i'r gogoniant, dyn ni ar ein ffordd. Ac felly, fel siwrne weithiau, wrth i chi fynd i ryw lle pell, a chi'n gweld falle dinas yn y peller, a chi'n mynd lawr y dyffryn colli golwg, lan to falle, a gweld y lle eto, a weithiau dyn ni'n gweld ac yn profi y lle cyn i ni gyrraedd. A felly'n wir y mae i'r Cristion. Dyn ni'n cael weithiau rhyw gibolwg,
rhyw flas o'r nefoedd. Mae'n bosib i ni brofi y gogoniant. Feddylwch am beth ni'n sôn fan hyn, y gogoniant. Nid gair i hwn, ond lle, y gogoniant. I brofi y gogoniant. Hyd yn oed yn y byd yma. A dyma y drws yma. Os ydyn ni mynd mewn trwy drws o fendydd, neu yn y llun ni wedi dewis bod Iesu Grist yn curo ar y drws, a bod y gogoniant yn dod i fewn ato ni. Ac wrth gwrs, mae'r hanesion yr eglwys yn llawn o brofiadau y saint sydd yn sôn am gogoniant. Un dyn yn sgwennu lawr y bishyn o bapur, tan, tan. Yn sôn am profiad arbennig o Dduw. Unwaith eto, gadewch i ni brofi y pethau yma. Gadewch i ni ofyn amdano nhw. Ac os yw Iesu Grist yn curo wrth y drws, i ni agor y drws hynny. Ac wrth gwrs, wrth agor y drws, beth sy'n digwydd? O'ch chi agor y drws, mae'r person yna. Yn diwe? Os rwy'n yn curo ar drws chi, chi'n agor y drws, chi'n disgwyl gweld rwy'n. Ac yn wir, fan hyn, mae Iesu Grist yn curo wrth y drws. Ac wrth ni agor y drws, fe sydd yna? Iesu Grist. A nid jyst yna yn drothwy, ond yn dod i fewn ac ymuno gyda ni. Ond wrth gwrs, mae yna ddrws gogoniant go iawn, a llawn gogoniant. Ail 4, pennod 1, adnod 11. Canis felly yn helaeth, y trefnir i chwi fynediad i mewn i dragwyddo deyrnas yn hardwydd a'n achubwr Iesu Grist. Wel, meddwch eto, falle mynd nôl i'r efengel am munud bach cyn i ni mewn i'r gogoniant yma, i ni atgoffa'n hunan, sut mae'r drws yma'n bosib? Drws y nefoedd. Wel, wrth gwrs, trwy waed Iesu Grist. Meddylwch am oen y Pasg, a'r gwaed a'r capan y drws a'r ddau yslys bost. A wrth i'r gwaed i osod ar y capan ac ar y yslys bost, mae'r angel sydd yn dinistrio yn pasio heibio. Ac felly mae hwnna'n wir o safbwynt ni fan hyn hefyd. Mae angen y gwaed. Clywch eto y pennill yma, neu'r geiriau yma, a ysgrifennwyd yn y diwygiad. Y gwaed, y egur Pyrth y nefoedd wen. Y gwaed, a egur Pyrth y nefoedd wen. Y gwaed sydd yn galluogi ni i ddianc o'r dinistrydd, ond y gwaed hefyd sydd yn agor y ffordd i'r gogoniant llawn a nefoedd Duw. A'r nefoedd wen, fel mae'r geiriau'n sôn amdano. Y nefoedd wen, y nefoedd pyr. Ac y gwaed sydd yn cymeryd ni o un lle i'r llall. A meddylwch nawr am y gwahaniaeth. Unwaith i ni yn mynd mewn trwy Pyrth y nefoedd wen, trwy'r gwaed, dyn ni'n profi llawenydd a gogoniant a hapusrwydd yr arglwydd. Y berson arbennig, sanctaidd ef, y person bendithiol hynny, y tad a'r mab a'r ysbryd glân. A ni'n profi yr agosrwydd a'r naws teuluol hynny, allwch chi weid, sydd yn y drindod, a bod ni yn rhan hyd yn oed o'r teulu y tad, a bod ni'n dod mewn i'r gogoniant a'r llawenydd. Eto, cofiwch geiriau 4, llawenhau a llawenydd anrheiradwy a gogoneddus. Llawenydd anrheiradwy a gogoneddus. Llawenydd llawn a gogoniant llawn. Allai ddim ond pwysleisio hynny. Llawenydd llawn. A llawenydd gogoneddus a gogoniant llawn. A tragwyddol. Llawenydd tragwyddol. A gogoniant tragwyddol.
I ni ddeall y prynawn yma. Wrth i ni ddod i'r nabod Iesu Grist. Ni'n dod i'r nabod Duw. A mae Duw yn dragwyddol. Mae Duw yn llawn gogoniant. A felly, dyn ni'n ymuno gyda fe. Pam y gogoniant? Pam y llawenydd? Oherwydd Duw yw y llawenydd a'r gogoniant. A felly, i ni'n profi pethau yma oherwydd i'n nabod Duw. A mewn ffordd, allai weid bod y profiadau yma, mae'n brofiadau sydd yn cael eu teimlo yn ein calonau ni, ond mae'n fwy na hynny. Mae'r profiadau yn llawn person Duw, a person Iesu Grist. Hyd yn oed, yn ein testyn ni fan hyn yn ail 4, penod 1, adnod 11. Mae sôn fan hyn am fynedfa helaeth. Canis felly yn helaeth. Da trefnir i chwi fynediad i mewn i dragwyddol deyrnas ein harglwydd a'n achubwr Iesu Grist. Mae'n bosib i chi wybod trwy fod yn ifydd i'r arglwydd a byw y bywyd ffyddlon ac ymroi iddo. Mae'n bosib i chi brofi fynediad helaeth. Fynediad helaeth. Dyna oedd gweddi Dr. Martin Lloyd-Jones. Wrth i fe ffarwelio yn had cyn marw, yn mynd i'r gogoniant, gweddiwch fe gai fynedfa helaeth. Wel, mae'r gogoniant yn arbennig, ond hyfryd yw mynedfa helaeth a buddugolaethus. I ni fyw fel y saint, a ni ddod mewn i epusrwydd a gogoniant Duw, mewn modd helaethus a llawn. Mae hynny yn bosib hefyd i'r saint sydd yn dilyn Iesu Grist yn agos. Wel, gadewch i ni ddweud hyn wrth i ni ddod i derfyn y prynhawn yma. Cofiwch bod y drws ar gau i ddechrau, ond agorod a gorwyd drws yn Iesu Grist. A ydych chi wedi profi y drws agored hynny? A ydych chi wedi profi Iesu Grist yn geiriau eraill? Efallai bod chi'n trio meddwl o'r drws yma fel y bendithion yn unig, fel rhyw fath o philosophy neu rhyw fformula i ddod i'r nabod Duw. A ydych chi heb sylweddoli, taw mae fi yw'r drws. Medd Iesu Grist. Ydych chi adnabod Iesu Grist ac i ddod ato fe ac i brofi fe, adnabod e, credu ynddo fe, ei garu ef. Fel Uncle Huxley, mae rhaid i chi fynd trwy y drws ar eich gliniau. Ydych chi'n meddwl bod chi'n gallu mynd trwy y drws yn sefyll i fyny, yn llawn eich hunan? Does dim modd mynd mewn y drws felly. Mae Duw yn gwrthod y beichion. Na, mae rhaid chi ddod ar eich gliniau. Mae'n lun da o iachydoriaeth. Dewch mae edrych ferwch. Dewch yn isel, dewch ar eich gliniau, a dewch yn edrych ac yn credu yn Iesu Grist. Mae yna symudiad. Nid jyst bod chi ar eich gliniau, bod chi'n symud ar eich gliniau, bod chi'n cerdded ar eich gliniau, ac ei bod chi yn mynd trwyddo at Iesu Grist. Rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy, yn frawd a phriod i mi mwy, geiriau Uncle Huxley. Ef yw arweinydd ef yn ben, im dwyn o hyd yn nefoedd wen, dod ar fy mhen dy sanctaidd law, o dyne'r fab y dyn. Ddiddorol i Uncle Huxley ddewis emyn plant. Ac wrth gwrs, mae'r rhaid ni ddod i'r man hynny. Mi ddod fel plentyn bach sydd angen cysur ac angen cymorth. Dod ar fy mhen dy sanctaidd law, o dyne'r fab y dyn. A wedyn, wrth gwrs, mae yna fendith, mae yna ddrysau, a wedyn mae yna ogoniant, drws y gogoniant. Wel, 4 drws. Y drws ar gau, y drws ar agor. Wedyn, y drysau sydd ar gael i'r saint. Ac yn ola, drws y gogoniant, le fe brofyn ni llawnder Duw yn Iesu Grist. Amen. Gadewch ni beddio. O Dduw, dyn ni'n gofyn nawr o arglwydd
i ti siarad i ni, ac o Dduw, i ti ddod a dangos i ryw enaid fod yn y ddrws. Ac bod y drws ar gau, mae Iesu Grist wedi agor y drws. Ac hefyd i ni brofi drysau bendith, ond arbennig i ni ar ddiwedd y daith i brofi drws y gogoniant, llawn gogoniant, a'r gogoniant tragwyddol. A mewn gwirionedd, dyma chi ddrws sydd yn dod yn ei mewn at lawenydd a gogoniant, Duw ei hun, yn ymuno yn y teulu tragwyddol. Rhyw nawr ein gweddiau, bydda gyda bob un ni siarad i ni fel mae angen yn enw Iesu Grist mwyn dy goniant o Dduw. Amen. Wel, gadewch i ni i orffen emyn arbennig iawn. Un o hoff emynau ni. O Iesu mawr o danian bir i eiddyl gwan mewn anial dir. 486. Emyn rhif 486. Gadewch i ni sefyll i ganu. Eithir e hwn a ddichwn eich cadw chwi'n ddigwym, a'ch gosod ger bron ei goniant ef yn ddifes mewn gorfoledd, i'r unig ddoeth Dduw yn eich hawdw ni, y bydd y gogoniant am awredd, gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn drygywydd. Amen.